Abantu mukaaga nibo bafeereireho omuri butandu egi, kwonka ahi twahikire aha irwariro eri, baatumanyisa ngu abandi babiri bafeereire omu muhanda barikutwarwa Fort Portal okutunga obujanjabi oburikukiraho. TV West yaakyera omu irwariro erya Kyenjojo kandi kunu twashangayo bamwe aha bahonokireho ahari butandu egi kandi baatugambira oku bibaire. Tube turi hamwe omukazi omu motoka. Oba omukazi arugiremu oba atarugiremu titushobora kukikenga. Ngenzire kwekanga bari kunsika omu motoka, bamazire kunsikayo aho nakengamu namanya ngu tufuna accident. Kuriya kuriya enyima tinkuhamanya gye. Hati hagira omukazi waayenda kurugamu. Hati ku ayenda kurugamu oriya ayemerera. Hati ku ayemerera kyo ekimotoka ekihango kiba kiri omu maisho gaitu hati aha mwanya gw'okwemerera we akitomera. Omugambirizi wa Pooriisi omu kyanga kya Rwenzori, Vincent Twesige ahamize okubaho kwa butandu egi. It is believed that this car got when it was sloping at Rugombe slope, the driver failed to control it and rammed into this taxi and 6 people have passed, passed on on spot and we have 8 people whom we are treating at Kyenjojo Health Center 4. Bamwe aha beereebeire butandu egi n'agaabo nibagira ngu ba dureeva okuvugisa ekimama bagucwire omuze. Nikishushana eremera kukusubiza nezongazonga nezongazonga obundi yakugwire na kuri enyuma okwo baitu yarabiramu kimwe yaija hanu. Guno omuhanda gwenyini gwakora accident nyingi kandi kurugiirira hali ezi motoka zenyini enkooto. N'aba takisi nabo tikurigamba ngu hariho ekizibu kugira owa takisi nabo nitubabazaaho. Okuhitsya na hati, Pooriisi ekiri aha muhiigo gwa ba dureeva aba motoka ezi zombi. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.